makasami bakti ring Aja, terus ngreregenan malih bos, mangda ati titiang jagi ngénter inggihan pangubaktin jero makasami. Nah, inggih, titiang matur suksma. Ring pecalang semeton sané linungkul nika jagi ngaturang semeng bakti, mangda cecak nika ring sisi ring krama pecalang.